Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi xoşhalîn ku ev rûke dîsa dê xelekek anî da digel hewe bîn sunnetê ji bîr kirî. Heger Xwedê hez kirin ev rûke ji da dê du sunnetê diyê ji bîr kirî behs kîn. Ku eva henê ye Abdullah Eslemî Xwedê Teala jê razî bîtin. Bêştin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote me hindek cira xwe pêline pêxas û pêxas pirê veherin. Ji ber ku gelek faydê ev henê da hey. Belê pa bilêborîn vet ev rûke da gelek kes ev henê xelet tê digehin. Û eger dî carekê kesekî xwe le pêxas û li cihekê xas hî pêxas çîtin çavekê kêm sehtkenê. Yan jî dê men'a zarokê dixwe ku pêxas pirê ve biçin. Belê pa heta dixtoro ya Selman dî ku ev rûke da yê digeştiye wê qenaetê ku faydeyekê mezin yê hey. Xweşiya di vê rê de wextê ku em hedîsa pêxemberî dibînin sallallahu aleyhi ve sellem gel hindê dibînin ilmê pêşkeftî hem mî gava mutabiqet gel hedîsa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca da seh gênê ka çi faydet eva henê de heye. Dixtor û her wesa atibba dibêjin ya yekê eva henê ye ku hew kesê pê xas rêve çend hindek haleta de û hindek cara tu dê bînî ezelatê wan û saqê wana wek ku dibêjin quwet kevin û harîkariyan pitir kin ku pişên xwe li ser piya bigirin. Her wesa bêjin harîkar e bo hindê ku heta çavê mirovî pitir tiştî baştir bînin û rontir lê bên. Û her wesa faydekê dî ev henê ye ku wel mirovî diketin mêşkê mirovî pitir şûl ketin. Subhanallah sahkî hedîsa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heger hindek cara tu pêxas pirê vebçî heta dibîte sebebê hindê ku mêşkê te berfirehtir lê bêtin. Û her wesa faydekê dî ev henê ye ku her gaveka mirov pêxas çût hindek haleta de tu dê bînî tewazinek dê kevîte leşê mirovî û dê baştirîn şêwaz hemî endamê leşê mirovî dê şûlê xwe kin. Ev ê tenê ne faydeyê hedîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca gelek ya pêdiviyet ev rûke de em evan sinetê tenê ji bîrkirî cêbecê keyn û em rojane xwe de seh keynê her tiştekê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî em rojane cêbecê keyn da ku dinyayê de serkeftî bîn û her wesa bîte sebebê ku roja qiyametê biçîne biheştê. Ji ber hindê ya me pêçî dibîtin sistiyê nekeyn hedîsê pêxemberî de. Barakallahu fîkum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. یەکێ ژ وان سونەتا یێت هاتینە ژبیر کرن ناف خەلکی دا و هەروەسا گرنگی و ئیهتیمام پێ نایێتە دان ئەڤەیە تێتە ڤەگواستن ژ پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی الصلاة والسلام حەدیثەکا متفق عەلەیهی دا ئەدبێژن ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط. پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی الصلاة والسلام چ جارا چ خارن عەیبدار نەکرینە چ جارا نەهاڤتیە چ خارنا و بخرابی بەحسێوانا نەکریە و هەروەسا عەیب ژێ نەدەرێ خستنە. إن اشتهاه أكله. اگر هات و دل پیغمبر خود چو بای علیه الصلاة والسلام و حشو خارنه کر با داخوتن و إلا تركه. اما اگر دل وینه چو بای هما داهلی تنوه واسا. اگر تو ابرو کس که ناف واقع بسرمانا دا و ناف مالت بسرمانا دا دبینی گلک شوانا وقتی که خارنه تیتن بدل وانا نبیتن نکو هما ناخوتن و خلاص. بلکی وجا هفجینوی نشتن بخوب چیتا چه جها و چه جیا نابین بخوب رویته اجبر گازنده دوی مروه هنه. تو نزانی خارنه چه اوه چه خارنه سیره اوه یا ترشه اوه یا بخویه و اوه یا حوصا و حوصا عیباده جد علیخید فلان کس بلا آها او خارنه چکن ما تجید بخواست خارنه چه ما تجید زان خارنه چه و وان آخفتن تنه دبکار اینتن. و ناس حکت اف هفجینه هنه چند زحمت یاد بتن. هر رو اف کسی هنی فرو تیتا مال خارنی حاضره. ایواری چیتا مال خارنی حاضره مغرب. سپیده را بیتن تشتک حاضر. اف زحمت جنید بتن. شینا کو اف کسی هنی را بیت آخفتن اکا جوان بیجیته. چه جار سرتا دهاتی نخار تا گوتی هفجینا خوب راستی اف خارنه تا گلای خوشا چکری. تو زان دل جنا چند خوش بیتن وان آخفنه تنه. چند حجوی آخفنه تیتن. تا چه جا اف آخفنه هب کاری نایه. وک سپاسی بو وی باشید یلتت کرد. هر واسا وک محبت ای جینا بین هودا پیدا بیتن. اف خارنه تا گلای خوشا چکری. بلا کس پشی تا خارنه نه چکتن. هنده اجاره متحتوب که جر بینه دا خوشی نا بین هودا چه بیت. آقا اف حدیث پیغمبری علیه الصلاة والسلام بری مدنه هنده وقتی که ام تطبیقت کین دی بینی مشاکل جیت مالد مدده کین بن. اگر هاتو تا خوشی عجز کرد مشکل نا بین تا داریدا آقا دی مشکلش وی ریدد. اما اگر تا اف حدیث تطبیق کرد باذن الله مشکل جیده کین بن. هر واسا تو دل هفجینا خوشی. Nahêlî. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.